Alright, mi ta yama bo bon bini na un otro seshon, un otro podcast aki na mes riba mi kanal di YouTube. Naturalmente, awe nos tin otro seshon masha masha great mes pa kompartí huntu ku bo. Bo sa ku semper nos ta apresiá kada un invitado ku ta aseptá nos invitashon pa kompartí ku abo, kontando nan historia. Nos ta kombersá tokante di tópikonan interesante, tokante di eksperiencia. Dilanti mi tin un señora kan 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 di eksperiencia, anto ku mi ta sigur no tin mester di niun tiki introdukshon. Ke men ta besei mes mesora. Antonieta kon Antonieta ora mi wak bo so mi ta hari. Oh, bo konta, no ta gusta bo? Hopi great, Rufè. Danki na promé lugá pa e invitashon. Naturalmente pa mi ta Un honor, un placer pa mi por ta akinan pa prome bia. Mi debe Danki, bisa Dudu. nechi. Biniendo Echt. di bo, pasobra mi sa ku bo gusta kos keurig. Bonita. Bo komprende? Mi ta Nechi. kontentu, mi ta kontentu. Antonieta, danki pa aseptá e invitashon. Resien kasá, ah, ora ki nan ta Antonieta, awo esaki maña pret, Antonieta. Sí, pasobra wak, kon nos ta bisa ku Antonieta Dap Wagnum, e ta. Bo ta comprende cu tin mane un cos ey si. Tin mane un friccion, no? Si. No, e ta eigenlijk Antonieta Wognum. Juist. Pasobra Antonieta Dap ta mi nomber casá. I know. Mi nomber casá. Dus di mes mi no ta casá cu Dap mas, pero fe temporada nos a parti, pasobra nos a parti toch como friend, nos no ta enemigo cu otro. Juist. Pasobra despues di dieseis aña casá, Juist. un persona cu bo ta stima imposibel bo por ta enemigo di un hende asina. Anto un hende ku tabata un hende masha great mes, anto el a bis'el ku mi ta keda usa E dap. e dap. El a bisa bo ta oké mesora? Sí, mesora. Pasobra wak, bo sa kon ta un kos malo ta bai hasi, Juist. daña hende su nòmber, Juist. daña hende su fam. Juist. Dus mi a bis'é mi ta keda usa e nòmber dap. Dus meskos ku bo tin Jennifer Lopez, meskos ku bo tin tur artista ku tin nan Tina manera nan ta bisa, Turner. nan tin nan nòmber di Sí, kariño, sí. nan nòmber di selebridat. Sí. Den mi caso tambe m'a keda usa Antonieta Dap anto den bo cosnan priva, naturalmente cu bo mester usa, mende bo bay cranshi, Sí. anto E bo ta nomber usa, oficial, juist, e bo ta usa e oficial. Pero juist esey tabata un di e preguntanan, Antonieta, con nos ta haci mantene un amistad asina te cu mi ta permiti bo pa bo sigui usa Mi fam ta un persona cu ta di gran balor pa Antonieta, si. Si. Bo sa, den bida, Ruvet, comunicacion ta e cos di masha, masha, masha importante den bida, masha, masha esencial. Un hende ta siña respeta bo pa e locual cu bo ta, un hende ta compronde tambe bo compromiso cu esnan cu ta para afo, cu ta loco cu bo, y E ta comprende esey. E no tin, e no tin problema cu esey. Awo, despues di tanto aña ta conoce meneer Kees Wognum, y m'a comprende cu e acercamento ey riba su mes ta un episode masha great, pero e no tabata dje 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 interesa pa casa, Antonieta. No. Y Antonieta dicidi cu ey, Unda nada, mi ta frei bo so. Mi no ta bai pusha bo na nada. Te ora bo mes disidí. E libertat ei, Antonieta, konta mi tiki di dje. Bo sa, ora bo sa den bida no, Ruvet, ora bo ta sigur di bo mes, ora bo sa kiko bo ta bezig kuné, ora bo sa ken bo ta realmente, anto kosnan asina ta bai masha fásil den bida. Wak, bo no por sali kere ku un hende ta bai promé kos pa kasa ku bo. Pasobra di promé bo tampoko no sa ku sigur sigur bo ke kasa kuné. Pasobra bo no sa ken e ta. Kòrda bon, bo ta konosé un hende ta e promé aparensia, e momento ta konta, ok, great, e ta un hende, e tin un altura, e ta un hende ku lo bo ke. Pero bo no sa, bo wak tur kos ainda na su kurpa. Bo no sa ku ta tur kos na su kurpa lo bo bai gusta. Bo no sa kon su karakter ta, bo no sa no di papia kon. Kon e ta si e rabia? Ke men por ta ta un hende ku bo tambe ta disidí ku bo lo no ke ta kasá kuné, pero bo mester por siña konosé ku un hende promé. Ta p'esei no e no tabata algu ku en prinsipio, apesar ku bo ta kana ku e deseo natural, pasobra kua hende muhé no ta kana ku un deseo di kasa, pero Bo ta, bo ta, bo ta bai trankil, komunikashon, siña konosé ku otro, anto bo sa, bo sa ken bo ta, anto bo sa ku ta yega un momento tur kos ta bini mes. Anto sigur si bo ta un hende ku bo tin konfiansa den Señor. Amen. Pero el a sali bisa den, den, den principio cu nos a conoce otro. So di mes bo ta papia cu otro. Juist. Cu e ta un hende cu e lo no bay casa. E no ta interesa at all pa ta ta riba e ruta ey. Aha. Y esey no a, no a, manera Antonieta mes ta bisa, pa bo conoce e hende, esey no a disminui e interes den dje tampoco. No, pasobra mi di, Wak, bo konosé un hende, e hende ei e momento por bisa hopi kos. Ta abo tin ku hasi bo trabou bon. Abo tin ku sòru pa e persona ei stima bo. Abo tin ku sòru pa e hende ei pega pa bo. Bo sa mester sta li un bia purba, semper gusta, anto ni maske ki bo hasi e no por kita mas. Antonieta, un dama mirando tur nos ladiesnan, nos divasnan, lo bisa Antonieta ta kita e sekreto. Pa e un bia purba semper gusta Wak, ey. bo sa, den. Mane un amiga di mi a yega bisa mi, Ruvette, ami ke ta tur muhe pa mi kasa. E no mag di sinti falta di nada y e no mester por ke nada otro tampoco. Ke men, tur muhe cu e ke pa mi ta, mi ta. Ta manera mi ta bisa, mi ta dies den un. Mi mes ta latina. Mi mes ta venezolana, mi mes ta dominicana, mi mes ta Surnam, anto naturalmente bo ta chepe crioyo den dje. Sí toch? Sí, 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 bo mester cushiná. Cual di nan kees gusta mas tanto? E crioyo mes, no? Sí. Pero bo ta cushiná manera un dominicana, bo ta coqueteá manera un colombiana. Ke men di de todo un poco, anto bo tin un version di tur, Di tur. Hunto den un persona so. Un topico mas serio, Antonieta, e interracial marriage. Ke men E e matrimonio interracial. Den e caso aki, Kees cu ta un Hulandes Europeo y Antonieta cu ta Crioyo, ke men YDK pura cepa. Kico ta e desafionan y retonan den e matrimonio? A sali comprende otro mesora of tabata tin momento cu Antonieta bisa, nee, nee, nee Kees. Hier doen we het Sí, zo. anders, ja. Ja, Sí, we sí, doen het sí. anders. Sí. Tiene homber blanco no ta gusta hende color oscur. Tin hende color oscur tambe ta bisa bo, ah, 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 mi ke pe ke homber blanco nan ei no ku ta ole manteca riba mi. Ke ben di bo ta haña bo ke si. E momento ei ku bo konosé e hende pasobra bo sa kiko bo ke naturalmente. Anto bosan ta kombersá ku otro. Di mes e tin su manera di, su karakter di, i kustumbernan di su lugá, abo tin bo kustumbernan djakinan. Esakto. Anto vooral den e parti kaminda e tabata, bo sa ku den nos di ocho aña ku otro nos tin, bo sa ku nunka nos un pleita. Wow. Nunka, nuene no ta kere e kos ei pasobra ta inkreibel. E mes ta bisa su famianan, ainda nunka e no sa kon mi ta ora mi ta rabiá, mi no sa kon e ta bira ora e rabia, ni mi no ke konosé e parti ei. Awor, ora yega momento di ku ku nos ta diskutí algu, ta ora ku el a ke e ta kere ku a e konosé Kòrsou kaba. Anto mi ta bisa el, e no ta asina. Enenan por desapuntá bo. Anto mi ta prepar'é pa e no wòrdu desapuntá den su afan pa yuda ku duna. Anto i nannan ke men di personal den un den bida privá nos no tabata tin e frikshon nunka pasobra semper nos ta komprendé otro. E sa ku mi ta gusta kiko, e sa ku mi sa ke ta gusta tal kos, e sa e ta mira ora mi kana riba kaya hende muhé ta kuminda bo, meskos ku hende hòmber ta bisa bo, hòmber jefrou. Bo mi ta contento i wak bo, nan ta koe bo brasa. Anto e tin ku komprondé i E tin ku aseptá komprondé. ku bo tin un hòmber tambe ta loko ku bo als Celebrity, celebrity. sí, persona Anto, públiko. Juist, e ta e ta e ta komprondé. Sí, nan no ta tin un problema. E e e diskushon, mi ke bisa diskushon pasobra nos un pleita, pero e e e manera ku nos tabata palabrá ku otro ta ku e no tabata por a komprondé ku Bo ta yuda un hende, anto e hende mes por por cuchilla bo, manera nan ta bisa. Ja. Pa Trae e bo lomba. Manera nan ta bisa na Hulandes, hij kent geen kwaad. Correcto. Hij kent geen kwaad. E ta kere cu tur hende tin e bon espiritu. Si. Pero e mes Antonieta kier a scap'é di un desapunto. Sí, sí, pasobra mi acorda bon e locual cu mi a experiencia, cu mi a pasa den dje, bo mesa e temporada di was goes around, cu ay cu a bay viral, un cherchamentu, un bullying. Anto mi no ta ke pa el a pasa den e situacion. Ke men di bo ta yuda consciente cu danki di mundu ta pishi yewa. Ke men ku bo por haña bo ku e mesun nan ku ta yuda bo ta kaba man. I ano binti 22 e ta komprondé esei awor ki si? Sí, awor ki si. Ta parse ke el a haña manera un taste. di e kos e mes pa e bisa bo e e dushi te koki bo ta ta kemen Sí. ku mi. Awor aki ke men e lokual ku mi ta tin splik'é shete aña pasá, despues di un aña ku mi ta keda, e hendenan aki no, esakinan no, wak bon, ku ora bon tene ta gaña, tene ta inventá ku nan ta den nesesidat kaba no ta asina. Òf bo ta bira fia un hende, nan no ta paga bo bèk. Anto mi tin ku splik'é ta kosnan, mi ta bisa ku kosnan ku no ta sosodé na Hulanda, pero por ta nan por tin e keriensia ku dor a Kòrsou ta chikí, Mene nan ta bisa Kòrsou ta un paraiso. Exacto. Bo ta ña bo ku hendenan tambe ku ta biba den un paraiso, pero bo ta ña bo ku e malu, bo ta ña bo ku e bon. Tur kaminda. Tur kaminda. Sí. Anto bo mester tòg ta prepará ku konsientemente bo ta yuda, pero bo por ña bo ku dròp bèk. I ta p'esei mes mi ta kòrda un bia mi a tende Antonieta bisa tambe, duna sin spera. Korekto. Pasobra. Duna sin spera. E koe ta kore manera liña kora tambe den henter e konsepto di duna un chèns. Pasobra Ruvèt, hopi hende ker sa ku ora mi duna, ora bo duna, pasobra mi sa ta Antonieta. Ken sea ku bo ke ta, hopi hende tin e e e pensamentu Ku ora bo ta duna, mi ta duna bo awe e telefòn aki pasobra bo telefòn a daña, mi kier sa ku mañan ku Dios ke ku Bo tin mi ta den un danki, mi tin pèrtá, ku risi, bo yes. tin ku hasié pa mi. No! Mi ta duna bo e ta bon asina. Òf mi ta hasié un un, mi ta yuda bo, mi kier sa ku bo tin ku duna mi algu bèk. No! Duna ku amor, duna sin spera nada, sakrifiká bo mes pa bo por yuda. Pa bo por duna. Juist. Ami tin, ami e ultimo, ya. Esei ta e kos no Antonieta, mas bo krese mas bida ta siña bo. Korekto. Anto ami a haña un un eksperiencia amargo ku a hiba mi na un regla pa mi bida. Mi no ta fia bo nada mas, mi ta duna be. Korekto. Mi no ta fia bo. Si bo bisa mi, ey fia mi shen florin, mi ta duna be. Mi ta Hasi orashon riba dje, mi ta bisa bo, ey, bin sega mi, mi tin un kop pa bo. Anto ta kla asina nan. Ya mi a lubid'é kaba. Pasobra e ta, e ta skapá bo. Un, mi no tin energia pa mi kore tras di niun hende. Anto dos, e ta skapá bo e desapunto di kere ku tur hende ta responsabel ku nan aktonan. Anto e bèrdat ta, Antonieta, ku ta tur hende ta manera bo. Meskos ku ta tur hende ta stima manera bo. Right? Ora bo ta den un relashon, bo mester verwagt esei tampoko. Pasobra tin biaha kosnan ta bai robes ora ku bo kere ku e hende tin ku stima abo manera abo ta stim'é. En ta bai asina. En ta bai asina. Pero mi ke bin bek na Kees. Otro kos, no di desapunto, otro kos ku Antonieta mester a siña biba kuné. Por ehèmpel, manera na Hulanda ta boterhammetje, hè? Akinan nos ta kustumbrá ku nos kuminda, ke men, tipo di konan asina. Sí, m'a siña kome brokoli. Mi ta bisa bo eerlijk, nos a lanta na kas, di nos ta mas chikí, nos nos lanta kome na mesa huntu. Ya. Ami konosé koi. No, pero na e seis or, seis or ta Sí, seis or. Anto ta kuenti bo tin ku pone Un ta yo pa mi, un ta yo pa bo. No. Pero mi ta haña great ku mi a siña. Bo ta pone e galiña apart, bo ta pone e aros apart, e berdura apart, bo ta sinta saka, bo ta tuma su tayó, pone su kuminda. Ta masha kos tin. Anto kaba yen kos di laba. Yen kos di laba, bèrdat, pasobra na lugar di tin dos tayó, awor bo tin kuater, sinku. So galiña bini un, bròkoli bini otro. Salada den esun, banana den otro. Anto a otro un kos tambe ku te awe tin ora nos ta e no e no ta nan no ta komprende ku bo ta bo por laba e tayo nan ta kere den vaatwasser awo ami ku mi ruman Dishwasher si no holandes nos usa vaatwasser awo ami ku mi ruman Bai probecha e laba esei nan numa yo ta wak mi ta wak e pa bo paso si e mira ku bo a laba nan na man e ta saka nan bek en nan den vaatwasser. Si, dor di e awa kayente no? Si. Pero kiko e tambe mester a kustumbrá kuné di Antonieta? El a gana nos wak, bosa el a adaptá hopi lihé ku mi ta un tiki Mi tin un tiki locura positivo cu mi. Kisas esey ta haña sexy. Sí, Mi ta kere sigur. El a, bo sa Pasobra e bo ta cos tene cu. cos cayente no. Sí, esey Sí sí. no, Anto bo sa kico e ta bisa exciting. tur ora? E ta bisa, Fidel a conoce mi, mijn blije vogel. Asina e ta yama mi. Nice. Ta bes ora pastor a puntr'é, kico ta mas bo ta gusta di Tonita? E ta mi blije vogel. So henter ora mi ta contento, henter ora na cas bo mesa ta un locura. Total ku mi tin ku subi riba stoel, baila un ratu, saka bo. Sí. Ay, mucha ki no ta bon. Awo, Antonieta. Laga mi paso wak, bo ta un celebrity di berdad. I mean, mi ta, mi ta reconoce esey, you really are. Si mi djis mira cuanto hende a sigui bo matrimonio via di social media, ta un cos, si, ta un cos grandi, Antonieta. Un interes, anto no esey so, no e interes di ey ban cawetia, no, e avalanche di conbibencia cu tabata tin. Style mane ey por poco si nan por a drenta na unda bo ta biba lo bo a haña autonan Sí, pará ta pinta. correcto, Mi ta kere correcto. esey lo tabata e vibe. Ah, pero esey no ta bin un carera manera esun di Antonieta, un nomber manera esun di Antonieta, no ta bin sin contratiempo. Tabata tin e e temporada di what's what goes around comes around. Tabata tin e pida di Amos, Antonieta. Amos tambe wake wake. Antonieta, kiko nos a siña di nan? Bo sa, manera mi a bisa for e principio, mi mes tabata tin e pensamento ku epa e ta un persona ku ta duna chèns, dus lo no tin un hende ku lo ke trap'é. Pasobra bo ta bisa ta hasiendo un kos bunita, un kos di amor. Kasi bo ta bisa bo ta hasi mas ku un gobièrnunan di turnonan mes ku a sinta. Anto bo ta ferwagt ku semper hendenan lo keda Lanta bo, aplaudí bo, pero mi, el a siña mi ku no ta asina. So mi, mi tambe mester a siña e hard way di apesar ku bo ta hasi bon, si un hende tin ku kaba ku bo, e ta kaba ku bo gewoon. Apesar ku bo ta hasi bon, tin hende ku no ni konosé bo, pero nan no ta gusta bo. Apesar ku bo ta hasi bon, bo ta ña bo ku piedranan di tropiesa ku abo tin ku piki usa nan komo trapi di bo éksito. Exactamente. Anto esei ami a siña dado momento pasobra e kos a dal mi mes e promé e biaha ku ta di What's Goes Around so mi di, Aha, pasobra kasi e kos ei di bèrdat di bèrdat por pone un hende ku ta ku un mentalidat swak drenta kas sin sali mas pa bèrgwensa. I Antonieta yega einan ku bisa, Ey, mi, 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 mi ta stop ki koki. Leu mai koki. Sí, mi ta kere stop Mi ta ku hasi muchu programa. hopi pa tur Sí. hende pa nan hasi koki Sí, kome. mi tabata kere stop di bèrdat. Pasobra mi ta bisa, bo sa, tras di kurtina, bo mes tin bo, bo studio awor aki hopi bia, tras di tur, tur éksito, Tin un tin un sakrifisio. sakrifisio, tin un Ya. lucha. Anto hopi bia bo ta trese e bunita dilanti. Pero un hende no sa cuanto bo ta tin cu Esfuerzo. lucha pa bo a yuda e señora ey. Pa bo, tin ora ta fe bo sen, bo tin cu saca pa mi yuda e señora ey drecha su cas, yuda e meneer ey cu rolstoel, yuda esey cu un cama. Anto, ora bo haña e cos bo ta bisa, wow, ta kiko e cos aki? Dus, ey, mi, mi, mi ta bisa bo eerlijk, bo ta, bo ta pensa, Lei ma e cos aki hopi, hende ki ta mal, si, hende ki ta malagradecido, pakiko? Pero bo sa toch tin un spirito cu ta biba den bo ta bisa, haci bo cos, anto nie ta pa mi bo ta traha. Un spirito djariba cu pa ami ta mi Dios, mi tata, mi tur cos, anto nie ta pa mi, pa bo mi ta traha. Haci bo cos, mi ta mira bo curason. Pasobra bo no ta haci'e pa Hepa ta mi ta Antonieta. Mi ta gewoon di semper di mi bida prome ku mi a kuminsá mi programa, mi tabata un hende ku ta gusta duna. Ke men ta lokual ku tabata mi hòbi, laga mi yam'é asina un ratu, mi a hasié mi programa. Ke men di bo ta siña afó, bo ta siña afó, mi a siña sigur, pero el a siña bo fuerte sí. Nos a sali studionan di Tele Curaçao e dia ei, What goes around and goes around. E koe a bira El a bai viral. Kon nos a bai e siguiente dia bek, Antonieta? Bo sa e tabata fervelo pasobra unda ku bo bira, unda ku mi a bai, was goes around comes around. Was unda ku mi a Anto bai. awoki nan tin e memenan ta traha Sí, tambe, ke pero men e e koe. tempu ei e meme no tabata ta Dje diep. Nan, nan ta atraé sí, pone un buriku, pero awor ke e ta mas, e ta mas, e memenan ta mas, laga nos yama nan mas moderno. Pero e tempu ta tin e buriku, un kos a bai asina leu, mi ta kòrda ku un meneer a bisa mi ku e aña aki abo tin ku bai entrevistá e hendenan di Festival di Tumba. Mi ta kòrda na Tele Curaçao. Ke men di mes nos tiene nan ku ta hasi entre e e e e e entrevista normal, pero ami ta esun ku tuma e kana den públiko. E kos ei asta kosta mi ku sponsornan di no, mi ta den spotlight robes, negativo, di What's Goes Around. Sí. Mi ta kòrda e tempu nan a hala mi atras, anto nan a pone segun mi e orita Eduarda segun mi a bai. Esaki ta e kos ku mi ta pensa personalmente, ami di pafó ora mi wak e. Every setback is an opportunity for a comeback. Sigur. Kada dies paso òf un paso ku mi dal patras ta hiba mi dies dilanti. I esei a pasa ku Antonieta Sí. tambe. Bo sa. Esei a pasa. Ruvet, esei ta ora bo ta sirbi un Dios. Amen. Hopi hende no ta kere e kos ei. Mi tampoko no a pensa, pasobra mi ta bisa bo den mi bida, nunka mi tabata sa ku aki na Kòrsou tin kas kanti laman. Mi no ta sa. Ami, ami tene, mi, mi tene di laman, mi tene, mi ta subi un sidu, mi ta subi un boto pa bo ta masha kon mi tin ku hasi ke mi ta sa ku ta tin kas kanti laman. E momento ei, wak, fi ora no ruvet ku bo no a hòrta, bo no hasi nada negativo, ku bo a yega na bo kosnan, anto rita un nòmber a keda, bendishon. Amen. Anto kere mi e momento ei ku Kees, ku mi a yama James Bond, di ku mi riba un nada asina aki pasobra pa bèrgwensa, mi ta bisa bo eerlijk, mi a wòrdu ku bo ta e kosnan ku nunka mi ni papia erover, nunka e tempu ei mi a bis'é kiko ta pasando ku Quinty was goes arounds. Pa bèrgwensa. Pasobra mi no ta ke pa e sa ku mi hendenan ta malagradesido. Pasobra komprondé no ku hende ta bin fecha afó, nan kier sa ku ta. Ey, bo hende nan ta lief. Lief. Hende nan ta. Nan ta carga bo. Sí, ke men di, mi kier a bis'é, pasobra mi ta sinti un bergwensa. Ey, riba un nada, riba un nada, pasobra mi konosé niun na Kòrsou. Tambe el a konosé, mi konosé niun hende. E di ku mi, Dushi, bo sa, m'a mira un kas, anto den kuminsamentu, hè, m'a mira un kas, mi tin, mi tin, mi tin deseo di dje. Ami ta bisa mi amiga Corin, kas ku ta formalidat. Formalidad, pasobra nos no conoce otro bo ainda no. Formalidad, mi sa pakiko ta gaña mi cu e loco. Pasobra bo a kere cu Kees ta mescos cu tur hende? Tur hende, ora bo riba su frente no tin skibi cu mi tin cen, cu mi ta milonario of mi no ta milonario ni nada. Ami hasta mi a bay asina leu cu ora mi di cu mi ruman ora mi a conoce, ay no, si e tabata na Corsou awor aki. Ta nifica ta cu vakantie ta. Awor ki ta te otro aña djos ke ta ya libre atrobe. Ay no yo mi si ta bay sigui bay frei wena ami aki cu amor de lejos. Ke meni tur e cone mi tabata pensa pero bo sa bo ta sinti cu Dios ta guia bo. Bo ke bay djaki pero Dios ta guia bo djaya. E mes ta hinca pasenshi den bo, e mes ta hinca e e pasion ey den bo, e comprendimento ey. Anto ora el a bisa mi cu e ta bay wak e cas, mi di cu Corin. Bo bay cune? Mi di cu Corin, no, pasobra mi tabata na Hulanda. Anto mi di cu Corin, Sena, bo ta ban cu mi pasobra mi no ta bay mi so. Anto unico cos Kees di cu mi, Antonieta, ora bo ta bay, bo sna no bisa wou, gewoon wak. No papia di cuenta wou asi cu, bo sa? Gaya. Nos a bay wak e cas ey, kere Bo mi. mester a contene bo mes. Ami cu Corin, ora e meneer ta cana dilanti, nos ta wou. Pasobra e ta prome bia den mi bida mi ta mira un kas kanti awa ku bo propio Esta ku bo bunita, propio danki privé Antonieta. strand. Mi ta bisa koki e koki e ta kosero koki ke men kori ota wega hòmber ki ta hasi. E ta bisa Kisas e ke impreshoná bo. Juist, anto bo sa bo sa kon pa konkistá mi anto mi ta bisa bo ta wega e kèki pero ya nos a tin mene un ai pero tòg di un ai bo no konosé un hende bon ainda. Mi ta bisa ta wega e kèki ta hasi bon. E di ku mi saka tur kos ku ta malu n'e kas, ke p'e koe mas siele. E di ku mi, e pasa historia largu ei kòrtiku, na final di tur kos nos kabi wak tur e kas. E di ku mi, Dushi, ba wak e kas, maar is het niet te groot voor ons tweeën? Mi di ku ne, ja, het is wel groot. Pero e di, en wat, kopen of niet kopen? Mi di ku ne, weet je schatje, het is wel groot, maar koop het! Paso mi mester topi kens tambe pa mi bisa bo niet kopen toch? Si, anto bo ke sa si di berdad e e e ke prueba bo e koe no. Su ruman di su rumannan bis'é ta prome bia bo ta kumpra un kas pasobra e mes wak e tambe wak e ke men mi wowo tabata su wowo anto i nan a trobe Konfiansa ta krese ku un hende ta konfia bo ku algu asina grandi, so bo tin ku paga e aanbetaling, pasobra nan ta por warda pa bo, bo sa ku algu asina grandi sin e mes a mir'é, ke mende el a konfia e momento totalmente den mi Den si, abo. kopen. Juist. Anto tiki tiki asina bo konfiansa Mi no ta tambe. bay warda te final pa mi bisa bo danki pa kompartí e pida di bo kurason aki ku nos, Antonieta. Mi ta haña e kos ki masha masha bunita, masha masha danki. I e mesun manera, Antonieta, ku e a kere den bo siegamente. Mi ta sinti den bo ku abo ta konfia Dios tambe siegamente. Sí. Di unda e fieldat ei a bin? Bo sa na kas, na chikitu, pasobra nos no a wòrdu lantá ku nos mama ni tata, hè. Ke men for di chikitu baby ta mi tanta a kria nos seis. Wow. Ku apenas binti kuater aña di edat. Ke men di kos ku ta ora bo bira grandi nan ta konta bo. Mind you un mucha muhé di 24 aña di edat ta haña seis yu ku no ta di dje pa kria. Wow. Anto ami ta bisa te na grandi aki, ay Dios, Dios sa di nos tur seis, so ta mi ta esun di mas hiper, Dios un tambe strobele di haña un frei. Pasobra por ta ora un yòn ku malo ta bin serka dje, mi ta ta kore subi stoel ba. E ta bisa esaki no. Nan ta no. bisa no, ayo mi ta bai mi ta bin mas. Ta mi ta pensa mi kos, pero un tanchi ku por sierto otro luna ta hasi nobenta aña ku a a a a a guia nos, bo sa kon? Dus bo ta bisa For di chikitu el a lanta nos ta bai misa tur djadumingu, bo mes antes, bo mester bai misa. Bo mester bai, si. Ke meni nos ta bai misa tur djadumingu, despues dje sei, ora bo mes bo ta kuminsá bira mas grandi, ma drenta den iglesia adventista. Ok. Te ku mi a boutisá, mi a keda años adventista ku nan ta, pasobra e ora bo ta siña konosé Beibel. Bo mes a katoliko ta masha amante di Beibel, pero e ora bo ta siña konosé. I e práktika di e relashon ku Dios ei den nos bida tambe. Sí. Pasobra nos ta wak Dios hopi leu. Leu. Pero en realidat e ta un komunikashon kontinuo. Sí, sí. Bo sa, bo ta, bo ta básikamente mi tin ku bisa Ciro a guia bo riba e kaminda di Dios. Laga bo konosé e Beibel. Anto einan nan tiki tiki, tiki tiki, bo sa bo mes ta keda hala mas serka. Pa un motibu, anto wak, nan no a sa mas wòrdu di skrap, manera nan ta bisa for di e iglesia. No pasobra bo a hasi un kos di mala mucha, di mala mucha. Ta pasobra bo a bai bai rei di karnaval, no. Mi tambe ta gusta, no. Bo sa ku nan ta selebrá karnaval, ta ki bo ta hasi pa reelekshon reina? Anto pa kolmo mi a sali den finalista, nan a mira mi den front page na grandi asina aki, di mes ora nan a skrap bo nòmber, pero mi a keda bai iglesia tòg semper te awe. Pero te esei te kos, Dios su plan si ta perfekto. Sí, korekto. Korekto. Sí, sí. Lokual ku hende bisa no i Dios bisa sí ta e koi ta bai. Sí, korekto. Di maske ku hende bisa no. Dios tin ultimo palabra semper. I el a manifestá su mes den bo bida grandemente tambe. E ta dunando bo asina tantu ku abo ta haña chèns di duna otro hende. Korekto, korekto. Un kos masha masha bunita mes, anto bo relashon. Sí, kon kon bo ta keda ku e ánimo Pa keda ku speransa, Antonieta, mirando henter bo trayekto, bo no ke pasa ku mama ku papa ke no ta tei, ku nan no ta tei. Bo sa un historia ku nunka nan konta nos, ku nos, ami ta gaña bo, mi tin hopi deseo di sa dikon bo sa no kria nos, dikon nos tabata nos seis, ami a kumanda ta biba esina aki, ma bai seka nan a trese mi anto seka mi tanchi, ke men di ta un kos ku nos nun di seis te awe nos sin a ni sa. Antonieta ta komprondé mi pregunta e ora ei pasobra un hóben, un yu asina ei, hopi kos por a pasa kuné. E kos di nos ta papia. E por a kai den mal kaminda, e por a kai den prostitushon, e por a bira un kriminal. E lo no ta e muhé hecho y derecho celebrity di Kòrsou sintá serka mi, e lo por tabata Pariba ya. Sí, sí. I asta mi ta bay mas leu, wak, nos mama, mi a keda ku kontakto kuné nos tur sí, ora nos a bira grandi. Úniko kos e ta bisa nos ku ya, e no por a lanta nos tur, anto el a sòru pa su yu muhénan ta safe. Pasobra kòrda bon, nos ta diesdos ruman parti mama. Anto e sobranan ta Rumannan hòmber. Anto mi ta imaginá mi kaba ora mi mi amigunan, ora mi rumannan su amigunan tabata bisa ka nan, Kòrda bo si mi mama lo haña a diesdos yu, ami lo kisas lo haña bintikuater kisas. T'esei mi ke men. Sí. Ke men kon kon Antonieta a mantené e ánimo ei i e speransa den bida? Pasobra hopi biaha nos ta pèrdè ánimo ora ku nos ta warda. Pasenshi. Den bida ta un kos masha masha importante pasobra hopi hende komo ku nos ta hanshá pa tur kos, manera imaginá si Antonieta no ta tin pasenshi ku Kees. Juist. En ta bai. En ta bai. Kon Antonieta ta mantené pasenshi? Bo sa, en general, ora nos bai wak mi pasenshi en general, mi no ta un hende ku hopi pasenshi. Kees ta bisa mi tur ora, e ta si e church no, he e bo sa ta ken tin pa so pa dje bo tin hopi pasenshi, e ta tenta mi so pa dje bo tin hopi, pasobra mi ke pa e kos sosode awor. Of ayera. Anto pero bo sa bo ta siña biba, bo ta bo ta un hende ku bo ta hasi orashon. Wak, Dios mes no ta forma bo. Wak, tin hopi kos ku bo ta pasa ku den dje ku ta pasobra bo tabata inkonsiente. Anto bo ta hasi hopi kos sin sa pero Señor ta moldia bo bida, moldia bo karakter. Ke men ku bo bisa mi kon mi tabata pensa por ta aña pasá mi ta ripará awor aki mi ta pensa enteramente otro atrobe. Mi ta mira bida enteramente otro. Antes na un hende skibi un koi loko di mi riba Facebook, mesora mi a bai live pa mi kontest'é. Awor aki no, bida ta siña bo laga kos para. I kiko nos ta bisa un hende ku no gusta nos? Pasobra den e trabou aki di Antonieta i di ami, Tin hende ku ta gusta bo i tin hende ku no ta gusta bo. Ami semper mi a bisa mi no ta mind ku nan no ta gusta mi. Nan mester gusta mi trabou si, pasobra ami tur mi pashon ta den mi trabou. Antonieta ta komprende? Dus e ora ei tin hende ku gusta bo, tin hendenan ku no ta gusta bo, anto nos ta alright ku esei. Pero kiko Antonieta ta pensa di hendenan ku no ta gusta E kurashi di Antonieta. Wak, mi ta kere e problema no ta abo. E problema ta nan mes. Ta nan. Nan mes tin problema ku nan mes. Nan mes tin problema pa aseptá nan mes manera nan ta. Anto dor ku nan tin problema ku nan mes pa aseptá e manera ku nan ta, nan mes no ta stima nan mes, bo tende? E no ta un kos, e no ta un kos makkelijk pa nan. Anto e momento ku bo no ta stima bo mes, anto bo ta mira e hende ei ku Ta e lokual ku bo abo ta kera ta, e ta duna bo mene un rabia riba e hende. Mi ta gust'é. Awor, oke, bo no ta gusta, bo no ta gusta Ruvèt, bo no ta gusta Antonieta. Dikon ki nan hasi bo? Nan no hasi mi nada. Bo konosé nan? No! Bo, bo, bo ta komprondé? Tur, tur. Ke men di e problema no ta abo, e problema no ta mi, e problema no ta nun selebridat. E problema ta e persona ku ni sikiera konosé bo, no ta gusta bo pasobra bo tin un kos ku e ke tin, bo ta un kos ku e ke ta. Anto dor ku e no tin e kos ku abo tin, ni e no ta e kos ku abo ta, e ta haña un rabia riba bo inkonsientemente ku ami no ta gusta e hende ei. Anto e mes tampoko por splika pakiko, pasobra e konosé bo, e no sa nada di bo, mira ta mira bo na televishon, skucha bo na radio, ami si no ta gusta su stèm. Awor dikon? En konosé bo ta e hende tin problema ku ku naturalesa mes no a a karg'é. A karg'é. Antonieta, master bo ta yo. Na mi splika bo un kos, si bo kere ku Antonieta pa motibo di kisas kosnan ku bo ta kere òf persepshon ku bo tin ku e señora akinan, mi ta bisa e kos manera e ta, ta kabes bashí, bo ta grandemente ekiboká. Antonieta, mi ta mirando asina tantu sabiduria den bo, hopi aprendisahe di bida mes tambe. Antonieta, nos no ta nanse fuerte. Kiko a hasi Antonieta fuerte? Ademas di e bullying ku tabata tin, ademas di seis ruman seka seka tanchi, no a lanta ku mama ku papa den un bario ku masha poko espasio finansiero. Kiko ta e kos Ku bo ta bisa mi, Ruvet, bo sa ora mi a pasa dor di e koki, e koki a hasi mi e muhé fuerte ku mi ta. Bo sa, Ruvet, mi a keda dieseis aña kasá ku mi eks, masha great persona mes. Despues di ku mi a sali for dje bida ei, ya, bo bida ta sigui. Anto e momento ei bo ta kere, pasobra ainda bo ta, mi ke bisa yòn, pasobra ainda bo ta yòn, ta Bo no ta sabia ainda di kaya pasobra nos no tabata un hende ku ta bai dois fiesta, ta sali dok, ora bo minta ni bebe, minta minta huma. Ke men bo mes imagina bo ku nos tanta kria nos dòbel mas streng pasobra bo no ta e yu, dus nan ta mas streng, dòbel mas streng ku bo. Bo ta ña bo ta asepta hende den bo bida ku e pensamentu ku T'esaki t'esun. Anto ora bo ta mak mei, bo ta siña konosé ku hende hòmbernan ku den bo siglonan di bida nunka bo no a topa. Bo sa hende hòmbernan ku no ta balorá bo, no ta respetá bo. Kòrda bon Ruvèt, nos por ta celebrity, bo tabata, bo por ta bai televishon, bo por ta na radio. Pero bo ta keda hende. Pero bo ta keda hende. Bo tambe ta bai kas kita e peluka un ratu, kita bo wimpersnan, kita bo kara pa bo sinta yora un ratu pasobra bo tin. E hombre a hasi ku e chomon ku bo, awor bo tin ku bai kas, bo no tin un momento di yora te ora bo bai kas, bo tin programa mañan ku Dios ke. Bo Dios bo tin ku lanta hasi bo programa, hari, anto kaba bai kas bai yora meskos ku tur hende ta yora. Pero mi, bo sa, anto ki ora ku bo bo haña un sla, bo sa bo ta siña fo'i dje. Bo sa ku mi tabata stima un gai den mi bida no, pero e gai aki tabata e fayo di mas grandi ku mi a hasi di a drenta kuné. Gai aki ta un direkteur e ta, e sa kaba ta ken e ta, ku fuera mi papia di ke tabata un direkteur. Pero e gai aki por a mira saya Ruvèt. Su problema ta ke mira algo ta sagudí mesora El a don bula Juancho riba pica dje. flor. Anto den principio bo no sa. Anto bo sa bo ta pero bo sa dora ku nan ta hombernan ke bisa ku ta hombernan di kaya of ta hombernan di experiencia nan sa bon bon ku ora nan haña e muhé na kas ei kon nan tin ku kue bo moldia bo ku bo ta pega ku nan na nan sin por bai apesar di sa Ay, yo te otro mucha muhé. Anto no Ate- esei so acepta tu cos di nan Juist. tambe. Tabata asina leu un bia no, mind you. Un amiga di mi ta bisa mi, Tonita, bo sa cu tal hende tin mucho en estado? Mi di cu di kico? E di cu mi si, ta ta su yu, pasobra m'a mira nan dos sinta na tams, e manera aki cu m'a mira e guy cual ta supuestamente mi frei cu mi ta bibando cune, un por tabata un faborito asi un hende, ta su yu. Den auto sintá ku mi amiga Jessie, m'a hisa telefòn, antes esaki ta promé bia tambe mi ta papia, m'a bèl'e, mi di kuné, Dushi, bo por a bisa mi ku bo tin muchu bene estado? Bo sa kiko el a kontestá mi? Ata bo ya sa paki bo ta wòri awo? Ata bo sa? Ke men di ora bo kere kende ki ta bin splika bo, Bon dushi wara amiga acaso nos ta papia? No. Ok, ata nan a bisa bo ta bo sa, Sinberguensa. gewoon sta di sinberguensa. Anto tu atrobe bo sa bo ta. No sinberguensa pero zonder schaam. Zon, juist. Ke Si. men sin di un clase di berguensa. Berguensa, si. Ke men di ta nifica e no tin ku nes ku bo. Ku mi. Mi no tin balor E p'e. tin balor, juist. Bo comprende? Anto e nan ami a kibra e cos, m'a kibra e relacion, pero e relacion atrobe a dura tres luna kibra, el a, mi tabata asina idioot. Ruvè, El a bin despues di tres luna, ma bo lebe tum'é. Ke men pa bo komprondé tin ora ku bo tambe ta keda hende. Anto hopi bia bo ta kambia bo sistema pasobra bo a siña. Bo tambe a haña un eksperensia, bo a bira fuerte. Anto laga mi bisa bo, Ruvèt, e gai aki ni maske ku mi a bula riba, mi a kai abou. Ni maske kiko mi a hasi, bo sa ku mi por a lag'é. Mi ta mira su ku e no tin kunes ku mi. Kebe mi ta yega, mi ta mira Ruvet, mi ta bai, mi ta kòrda ku e tabata tin famia pegá na kas korai ku ta tin un esneke. Ruvet, mi ta yega ñe ku otro mucha muhé. Ruvet, mi ta keda sinta asina aki wak. Kens, kens. Ruvet, asina kens. Mi ta imaginá mi ku esei lo a duna bo forsa. Ruvet, pero mi ta bisa bo un kos ei. Anto fecha dia ei no por ta abri pa mi seka mi Dios. Úniko manera ku mi ta por a laga e hòmber ei Orashon. na rudia. Mi mi no mi ta bisa el nos no ta huntu e ta bin bèk mi ta bole tum'é. Nos ta kibra e ta bin bèk mi ta tum'é Ruvet. Anto dado momento no ku awa na wowo Ruvet na rudia Mi di Dios ta bo so por kita e homber aki fo'i mi. Ta bo so dia den dia fo ay Señor ta ki dia trobe mi Dios. Ay Dios yuda mi Señor ey no Roberto yo. Antonieta ban papia di hende muhe y esaki ta un bon topico e balor di e hende muhe tin hopi meskos ku Antonieta ku a sali for di esei i konosé un matrimonio asina bunita, un relashon asina bunita ku mi tin durf di bisa ta un amor bendishoná esaki pasobra ta konta ku e bendishon di shelu. Pero tin hopi hende muhe ku no tin e kurashi pa sali for di un relashon tóksiko asina. Pasobra ta un relashon tóksiko. Esei ta lokual ku Antonieta ta deskribí ta un relashon tóksiko ku ta kaba ku e balor di e hende muhé, kaba ku su outoestima i lag'é sinti ku e no ta nada mas. No ta nada pa mi, si. Antonieta ta sinti ku nos hende muhénan of gran parti di nos hende muhénan lokal tin te maken ku tipo di eksperiencianan asina ke? Mi ta kere. Kiko nan tin ku hasi pa sa pa sali afó, Mi ta Antonieta? kere, bo sa, tin bia nos ta, komo hende muhé, nos ta tuma, nos ta aseptá hopi, anto tin bia por ta pasobra nos ta stima. Si mi wak mi mes por ta pa pa e relashon ei, mi ta kere mas stima. Ene e ta bon, e ta e ta lif, e ta e ta. E ta e ta jolly, e ta gezellig, pero e no tin balor di bo. Ke meni meskos ke ta ku bo, e ta ku Marelva, Corin, Carla, ta asina e ta ku tur. E menen ta bisa e ta un sweet talker. Osea e sa kon papia bo, kon menen ta bisa kon labia bo. Anto Pero, mi ta bisa, nos ku ta hende muhé djawor aki, kompará lokual ku mi ta konta di un hopi aña pasá, mi ta bisa nos mester por bira mas konsiente. Anto, mi ta kere ku inderdat tin hende muhénan ei, anto ami ta kere ku hende muhénan mester kuminsá wak, kuminsá stima nan mes. Juist. Ke men esei ta e les. Stima sí, pero stima bo mes promé. Bo mes promé. Pasobra, wak, bo no por permití, pasobra ta p'esei ami a bisa semper. Ruvet, mi no tin kunes ku wende bisa ate atrobe ta kambia na manera kason djabou. Pero Ruvet, tan ten ku mi tin fo ku bo, mi tin ku gaya kana mantene. Ora nos drenta paden, abo ta bai pariba den kamer, ami ta bai pabou, mi ta biba pa hende. Anto semper mi a bisa mi no ke biba pa hende, mi ke biba pa mi mes. Mi no ke biba pa impreshoná hende, mi ke biba, mi ke hasi lokual ku mi ta gusta, lokual ku ta pone mi hari, lokual ku ta hasi mi felis. Fantastisch. Anto hopi bia hende muhénan ta, Ai Dios, si mi be kibra ku Pablo awor aki, kiko hende ta pensa? Of, no, of tin ora bo ta, bo ta ña, bo ta keda pa bo yunan, kaminda inkonsientemente bo ta bisa ta perhudiká bo yunan ku ta mira tur kos, tur boso pleitamentu, tin bia asta bringamentu, anto bo ta perhudiká bo yunan sin bo sa. Dios, ami ta kere gewoon nos hende muhénan mester ta mas fuerte, Anto cuminsa stima nan mes. Ke cosa ki no ta cuminimi, cu duele na mi curason, laga los. Importante, importante. Na mi wak aki, Antonieta, bo a yega bisa mi no ta traha pa sèn, bo ta traha pa propósito. Mi gusta ku e masha bo, sa? Sí, paso sèn ta kaba, Antonieta. Sí, sèn ta kaba. Si bo tin pashon pa e lokual ku bo ta hasi, e koe ta. I Ruvert, bo sa kere mi ku plaka ta importante, pero plaka no ta e kos di mas importante. Pasobra fo'i di ora ku plaka no por kumpra e salú, e trankilidat, e amor, great pa bo tene, pero e ta importante pasobra awor bo ta yen yen plaka, bo ta durmi riba un kama ku bo no por lanta. Bo ta yen yen plaka, pero bo no tin salú. Ta p'esei ami ta kere ora tur hende ta spar plaka, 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 ami ta spar e na bendishon, bendishon, bendishon. Fantastisch. Anto si bo tin ku bisa mi, Tonita, ata un sako di plaka aki. Ata un sako di sako di bendishon aki. Nos a tuma e bendishon. Sabu nami esun di bendishon sin pensa un minuut. Antonieta mi ta gradisi bo masha tantu. Hopi hopi danki. Danki na abo Ruvette. Echt eh. Hopi contento di por ta kinan. Mi ta bolbe bisa bo bo studio ta masha bunita mes. Danki Dudu. Y echt Dios bendiciona bo pa e trabou ku bo ta bai haciendo aki. Mi a mira bo mes ami tambe a bai lur ta tur pa kon e programa ta. Ma mira mi amigo Ba gusta Monty. locual cu bo wak, ba gusta locual cu bo wak. Sí, ma ya hopi leuk, anto ta p'esei m'a bin, pasobra m'a bisa, eigenlijk min ta bay bini den Publicidad. Sí, bo como Pero ta celebrity bo ta. Sí, mi ta comprende, pero e Kòrsou, e isla ta chikitu. Anto, bo sa, pero mi di no, seca bo, m'a pensa mi tanchi den auto, mi di, dora cu ta Ruvette, Mi ta bai saka Ruvette. Masha masha danki. Mi ta aprecia. Danki Antonieta. Y danki na abo tambe cu a comparti hunto cu nos. Esta great nos a combersa awe. Antonieta Dap. Ya. Oficialmente Antonieta Wognum. Laga mi duna kei su honor tambe. Pero ta Antonieta Dap manera bo conoce semper su mes. Kontentu e Antonieta ku Kòrsou ta stima. Mi ta gradisí bo masha tantu i naturalmente mi ta invitá bo kordial pa bo keda huntu ku nos riba mi kanal di YouTube manera bo mira yen di kombersashon pa inspirá, pa motivá pa bo ta e mihó vershon di bo mes. Masha masha danki.